Lancelot avait choisi un roncin solide dans les écuries de Camelot. Pendant 3 jours, il avait traversé un paysage blanc. La neige était parfois tombée si fort, était si haute, si profonde qu'il n'avançait plus qu'à grand-peine. Il devait alors descendre de sa monture et, la tirant par la bride, la conduire sur des chemins que l'hiver avait effacés, où l'épaisseur de neige était telle qu'il s'y enfonçait, lui jusqu'aux hanches, et son roncin jusqu'au poitrail. Il ne cessait de songer à cet autre lui-même contre lequel il avait dû lutter. L'illusion, toujours l'illusion, l'illusion toujours. Après celle de Guenièvre, son amour, il avait été confronté à l'illusion de lui-même, et qui, de ce Lancelot jeune et agaçant de certitude, ou du Lancelot qu'il était devenu, à la barbe précocement grise, qui des deux avait raison? Il refusait de se poser la question. Il avait été ce jeune homme. Il ne le reniait pas. Mais il était, il devait l'admettre, cet homme mûr trop tôt, qui avait un choix à faire. Triple choix. Ou bien, et c'était son premier sentiment, en s'enfuyant de Camelot, il se mettait à l'écart du monde et vivait désormais au fond d'une forêt. Ou bien il renonçait à son serment de chevalier, enlevait Guenièvre et trahissait Arthur. Ou bien il rejoignait le roi, l'assurait de sa fidélité, combattait à ses côtés et lui sacrifiait son amour pour Guenièvre. Progressant avec difficulté dans la neige de plus en plus dense, comme si l'hiver s'était abattu sur le monde et s'apprêtait à le glacer, il se découvrait incapable de choisir entre ces 3 possibilités. Il se sentait prêt à renoncer à tout, autant qu'à combattre pour son amour, ou bien à combattre contre son amour et pour son roi. Alors, il se mit à suivre un vallon étroit, dont la rivière peu à peu se figeait en glace. Il tomba nez à nez avec un jeune homme qui tirait lui-même un cheval à sa suite. Un gros et patient cheval de labour. « Paysan !» s'écria Lancelot. « Écarte-toi, je passe !» Ils se retrouvèrent face à face. Le plus jeune répliqua. « Vieil homme, c'est toi qui vas écarter ta barbe et ton roncin de mon chemin. » Lancelot l'examina posément des pieds à la tête. « Ton cheval est plus costaud que le mien, mais tes épaules un peu frêles, paysan. Je te le répète, écarte-toi. Je suis Lancelot du Lac, chevalier de la Table Ronde. Tu me dois le passage. »« fit Perceval, car bien sûr, c'était lui. Un chevalier. Vous faites partie des hommes que je déteste le plus au monde. » Tiens, et pourquoi cela demanda Lancelot. Parce que je les ai trop aimés. Lancelot songea fugitivement à Guenièvre et se dit que cette définition de l'amour-haine ne lui semblait pas tout à fait sotte. À ton accent, je suppose que tu es gallois. Or, si tu es gallois, tu ne connais sans doute pas grand-chose des règles de la chevalerie. Traitez-vous les Gallois de crétins, monsieur demanda Perceval. L'osez-vous? Lancelot considéra ce petit coq qui le défiait. Il n'avait envie de tuer personne, et surtout pas un jeune sot gallois de surcroît qui avait plus de bêtise et de courage que de moyens de l'affronter. Il haussa paisiblement les épaules. Dégagez-vous, ton gros cheval et toi, sur le côté, et nous nous croiserons comme si nous ne nous étions jamais vus. Et pourquoi serait-ce à moi de passer au large, monsieur? Différence d'âge, dit calmement Lancelot. Respecte ma barbe grise. Tout à coup, Perceval tira son épée du fourreau. Je ne respecte que les personnes qui savent se battre et qui l'osent. Lancelot ferma les yeux et poussa un long soupir. Tu es très, très, très ennuyeux, petit gallois. Et brusquement, il empoigna son épée qu'il pointa vers le jeune homme. Je parlais comme toi quand j'avais ton âge, j'étais très bête. L'épée de Perceval s'abattit sur Lancelot, qui para tranquillement le coup. J'étais très bête, reprit-il, et très présomptueux, mais j'avais les moyens de ma bêtise et de ma présomption. Quant à toi, les as-tu? Prouve-le. Les lames se heurtèrent dans un clair bruit de métal. Les 2 chevaliers de la neige, jusqu'aux cuisses, s'affrontèrent.
Lancelot sut qu'il avait vieilli quand il comprit qu'il se contenterait de se défendre, que son adversaire n'était qu'un gosse d'une belle vanité et que la leçon qu'il espérait lui donner n'irait pas jusqu'à le tuer. Quant à Perceval, il ne savait ni ne se disait rien, sinon que le chagrin de la mort de sa mère, il était prêt à l'oublier dans la confrontation avec un adversaire. Lorsque deux duellistes sont de même force, comme Lancelot et Perceval, la victoire se joue à un rien. Ce rien, ce fut le calme de l'un des deux combattants. Lancelot, d'un coup, finit par arracher l'épée des mains de Perceval. Dans le retour du mouvement, il lui planta la pointe de l'arme sur la gorge. « Que dois-je faire maintenant? Dis-le-moi, dois-je te tuer ?» ?»« Vous avez gagné, dit Perceval, c'est votre droit. Et qu'ai-je à faire d'avoir gagné? Et de ce droit Lancelot abaissa la lame de son épée. Celui que tu as en face de toi, jeune homme, est un traître à son roi, dit Lancelot. C'est toi qui aurais dû me tuer, si Dieu et les règles de la chevalerie avaient raison. Je suis un traître aussi, monsieur. Un traître à ma mère. Que veux-tu dire? Demanda Lancelot. Je suis le responsable de sa mort. Lancelot le dévisagea un instant, puis il remit son épée au fourreau. Poursuis ton chemin, Gallois, et oublie ma victoire. Oublie ta mère. Jamais. Alors oublie ton chagrin. Si ta faute avait été plus grande que la mienne, tu m'aurais vaincu. Ce disant, Lancelot se hissa sur le dos de son roncin. Chevalier, vous avez tort, rétorqua Perceval. Plus on est en faute, plus on perd en jugement. De notre affrontement, c'est vous qui êtes sorti vainqueur. Mais cesse d'être aussi sot. Notre monde appartient au diable. Je t'ai battu parce que je suis plus malin et plus expérimenté que toi. Qualité du démon. Et cesse de te sentir coupable de la mort de ta mère. Si tu veux devenir un grand chevalier gallois, un vrai guerrier, tu dois être orphelin, solitaire, veuf. Lancelot tira sur la bride de son roncin. N'aime pas, jeune homme. N'aime jamais si tu veux être un grand chevalier et survivre. Il flanqua un violent coup d'éperon à sa monture. Blessée au flanc, elle se dégagea de la neige, bondit et s'éloigna le long de la rivière qui charriait des glaçons. Perceval, qui se demandait s'il avait tout compris, flatta l'encolure de son gros cheval de labour. D'après toi, c'est ça un vrai chevalier ?